السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ الأعزاء، إذا مرحبا بكم في قناتي قناة ماريا للتعليم. إذا اليوم درسنا هو vocabulaire la famille de mots. Donc j'observe le texte. Pour une facture d'eau moins salée. Avoir une facture d'eau moins salée n'est pas possible. Il se fait seulement des gestes simples pour réduire sa consommation et préserver cette ressource. إذا الترجمة: حتى نتحصل على فاتورة المياه غير مرتفعة يعني وأقل ثمنا ليس مستحيلا. n'est pas possible. يكفي فقط أن نقوم بتصرفات سهلة وبسيطة du geste simple حتى نقصر من استهلاك الماء. إذن on continue. La société de l'eau et de l'assainissement d'Oran a lancé une caravane dans les communes de la wilaya pour sensibiliser les abonnés. يعني شركة المياه والصيانة الصحية لولاية وهران أطلقت قافلة في جميع بلديات الولاية حتى يخصصوا المشتركين لهذه الشركة، حتى يحسسوا المشتركين لهذه الشركة. قامت بحملة تحسيسية مع مشتركيها فقط. On continue. En particulier les grands consommateurs sur la consommation rationnelle de l'eau du robinet. الترجمة: عنوان هذه الحملة التحسيسية هو الاستهلاك أو الاستعمال العقلاني للمياه الحنفية. إذن نذهب إلى الأسئلة. On passe aux questions. J'analyse le texte. La première question: lis le texte, compare les mots soulignés, que remarques-tu? الترجمة: نقرأ النص، اقرأ النص وقارن قارن بين الكلمات المسطرة اللي هي consommation et consommateur. ماذا تلاحظ؟ إذن نلاحظ أن هذه الكلمات تتشابهان، يتشابهوا. هنايا كونسوما، هنايا يتشابهوا من هنايا كونسوما، وهنايا كونسوما. وفاهمين برك يختلفوا بفادوما فهدايا، يختلفوا فادوما لي دو، إما هما متشابهين. إذا نعاود نترجم لكم واش كنت نهضر بالعربية الفرنسية. دونك j'ai remarqué ces deux mots se ressemblent، هذوما الكلمتان يتشابهان. إذا نذهب au deuxième question. Comment s'appelle la partie commune des mots soulignés dans le texte؟ كيف، أو الترجمة كيف. إذن كيف الترجمة: كيف تسمى الكلمة المشتركة بين هاتين الكلمتين اللي هي كونسوما و كونسوما. هذوما كيف تسمى هذه الكلمة المشتركة بيناتهم اللي هي كونسوما. ماذا تسمى؟ دونك تسمى le radical. Donc on appelle la partie commune l'ijaba ou bien la réponse. On appelle la partie commune des mots soulignés dans le texte le radical. Le radical معناه أصل الكلمة أو جذر الكلمة. On passe au troisième question. Quelle est la nature de chacun de ces deux mots؟ الترجمة: ما هي طبيعة هاتين الكلمتين؟ إذا نحن نعرف أن الكلمات تكون سواء فعل
يعني كلمة فعل يعني فعل أو صفة أو اسم. إذا هذين الكلمتين اللي هم dans le texte ce sont des noms. donc هذوما des noms ما همش adjectif ما همش أفعال. donc ce sont des mots. donc la réponse راح تكون la nature de chacun de ces deux mots c'est des noms. bien ce sont des noms. La quatrième question, comment on appelle-t-on ces mots? donc كيف نسمي هذين الكلمتين consommateur et consommation. donc on appelle la réponse on appelle-t-on ces mots la famille ou bien les mots de la même famille. donc on passe aux orations. أتمنى أنه يعني كامل هذا يكون كلير يعني ما كانش حاجة ما فهمتوهاش. دونك إذا ما فهمتوهاش حاجة أو حاجة جاتكم صعيبة وما فهمتوهاش يمكنكم أن تتركوا هذا في التعليقات. إذا on passe aux orations. Une famille de mots c'est composé de tous les mots formés à partir d'un même radical. يعني معنى إذا الترجمة الكلمات يعني الكلمات التي تنتمي إلى نفس العائلة une famille de mots يعني تتركب composé تتركب من نفس الجذر أو نفس الأصل يعني نفس أصل الكلمة. يعني هاي يعني كلمات مثل الكلمة اللي هنايا consommation consommer consommable عندهم consomme et consomme لكن رانا ضفنا لهم حروف كما لهنا زدنا سيان كما لهنا زدنا ار ولهنا زدنا ا ب ابل. دونك زدنا حروف مختلفة c'est tout. donc on a continue. donc généralement tous ces mots ont un sens voisin lié au son du radical. إذن الترجمة القاعدة العامة أو عامة généralement القاعدة العامة أو عامة لهذه الكلمات يعني من نفس العائلة لديها معنى متقارب. كذلك يبينه لو راديكال. وقلنا لو راديكال معناه يعني جذر الكلمة أو أصل الكلمة. إذن les mots on continue les mots d'une même famille peuvent être de différentes natures. nom virgule point verbe virgule adjectif point. الترجمة يعني تحد les mots حتى adjectif يعني حتى ولو تكون يعني les mots من نفس العائلة يمكن أن تكون طبيعتها مختلفة من حيث الفعل والصفة والاسم فقط. donc on passe au premier exercice. Recopier les familles de mots suivants en soulignant le radical. Ça veut dire انقل عائلة الكلمات بعدها سطر على الجذر أو أصل الكلمة. donc consommer consommation consommable polluer pollution polluant électrifier électricité électrique recycler recyclage recyclable remplacer remplacement remplaçante. donc راح نسطروا على لو راديكال. قلنا لو راديكال واش معناتو جذر الكلمة أو أصلها. donc la réponse c'est consomme c'est le radical تاع les trois mots. pollue هو le radical تاع les trois mots. électri هو le radical تاع هذوما les trois mots. et recycle avec elle هذا هو le radical تاع le trois mots.
et remplace, c'est le radical de les trois mots. Demande les trois mots. Et donc, on passe au deuxième exercice. Donc, dans chacun des familles de mots suivants se trouve un intrus. بارلو بمعنى كل مجموعة من هذه المجموعات توجد كلمة بخيلة عفوا دخيلة شطب عليها. إذن un intrus معناتها دخيل يعني دونك بارلو شطب عليه. دونك لهنايا عطاونا مجموعة من الكلمات. دونك حنايا راح نشوفوا الدخيل بينها يعني اللي ماهوش معاها وراح نشطبوا عليه. دونك كوبيتي habitude habitation et habitable. Donc habitude هو الدخيل. Donc نشطبوا على habitude. Donc le deuxième groupe trier, triage, trait, triangle. Donc الدخيل هو triangle. إذن filtre, filament, filtrage. donc الدخيل أو ألاحظ أنه filament هو الدخيل. ensoleil, sol, soleil, solaire. donc نلاحظ أنه sol هو الدخيل ou bien هو l'intrus parce que sol ça veut dire أرض oui et ensoleil et soleil يعني المعنى تاعهم يعني هما يعني كي قلت لكم يعني هذه الكلمات مشتقة من كلمة الشمس. donc on passe au troisième donc non مازال ما كملناش. إذن boiser, boîtier, bois, boiserie. donc الكلمة الداخلة هي boîtier. Et then on passe au troisième exercice. Complète chaque famille de mots. Donc laver, lavage, et lavable. ركزوا معي جيدا. وشفاو عليهم ربما يطيحوا لكم في الفرض أو الاختبار فركزوا يعني جيدا عليهم لأنه ربما الأستاذة تديلكم من هذوما وتقول لك complète chaque famille de mots تديكم بعض من الكلمات فركزوا مليح وسيو حاولوا عليهم ومن بعدها قارنوا العمل تاعكم بعملي. إذن économiser, économie, هنايا IE à la fin. هنايا économique, économique. donc هنا chauffe عفوا chauffer. donc هنايا chaleur هنايا كيما قلت لكم chauffer chaleur chauffage. donc aérer. donc هنايا aérer aérateur
aussi هنايا R. Nager, nageur. Natation. Brosser, هنايا brosser, brossage. Et brosse. Habiter, habiter, habitant. هنايا habitation. Donc, on passe écrit en dans du dictionnaire. Donc, utilise le verbe consommer dans une phrase personnelle. Donc, l'année impersonnel. Pas personnel, impersonnel. Il faut consommer. Il faut consommer moins d'eau car elle devient rare. بمعنى أنه il faut يعني يجب استهلاك كمية قليلة من الماء لأنه سيصبح لأنه إذا استهلكنا كمية كثيرة يعني وبذلنا وكذلك أنه سيصبح يعني نادرا يعني نادر يعني لو ما نوجدوهش يعني كثيرا يعني تولي قلة يولي قليل يولي نادرا من يعني نوجدوه. أتمنى أنكم يعني استفدتم من هذا الدرس وأعجبكم أيضا. وإذا يعني رأيتم صعوبة في الفهم أو لم تفهموا جيدا أو لم تفهموا التمارين فلا بأس اكتبوا في التعليقات وسأعيد الشرح. وشكرا لكم جزيلا.